Belai khe hambai joto electronic media, phaimanjak phainai, chini B.Ed paiwi phaijak, chini youth rok tei bo chini Honorable EM. Chwng tini press meet khainani badhyo wngkha, tamni hinkhe jotono saimano chini phainai salo chini Tiprasa rokni hamkraini bagwi teacher eligibility test bwskango phainai, master wngnani bagwi, lekha phwrwngnani bagwi. Kintu chini o jagao chwng nukjakha je chini eligible belai kom, TET rwnani bagwi jogyota kwrwi maximum no. Je o jagao chini state government thangnai 2018 o Kolkata o kaisa B.Ed training twlang thangkha. Twlang thangmani yagulo borok jotono porikha rok paikha, porikha paimani yagulo borokni last semester ni rang rwjaya hwnwi borok tabok certificate maya wngwi tongkha. Hingkhe certificate maya wngwi borok bar bar no college ni hoite chithi rwjakha, norokni rang rok phaidi, rang rwya hinkhe norokno certificate rwya, omo hai hwnwi. Hingkhe o jorao chini je B.Ed pass wngwi phaijak rok, student rok, borok chini Honorable Tribal Welfare Minister bai malaikha, nini Tribal Welfare Director bai malaikha, malaiwi borokni problem no borok sakha je rang rwyani bagwi borok certificate maya wng tongmani no daiti daiti college o rang rwi rwnani bagwi omo hai rok salaikha. Phiya borok positive message maliya, positive assurance maliya. Hani bagwi tini ani oro phaikha, borok 5-6 din age phaikha, 3 tarikh o ano borok memorandum rwi kwlangkha je borokni bagwi kisa chubamung borok sao. Hingkhe o jagao borok 63,000, nini 58,000 omo hai borokni rang rwthai tongo. Hingkhe roughly borok 30 lakh rang thangnai palwi. Hingkhe je rang gwnang rok hingkhe musuk rok phalwi, kheto rok phalwi jotono college o rang payment khlaiwi borok certificate nahornani badhyo wngkha. Jodio omo state government Tribal Welfare Department rwnani tongmani. Tamni hinkhe borokno joto khoros boros bear khaiwi, sponsor khaiwi borokno college o pore rwwi B.Ed pass khaiwi tubunai hwnwi borok twlang thangmani. Tini chini chukya Tiprasa rok, borokno 51 jona oro jagao tongo, nirok nai manai. Oroni o borokni list tongo 51 borok student. Je RN College bai Gita Teacher Training College o borok porewi pass khai phaimani. Pass khaimani yagulo borok college o rang rwmaliyani bagwi borok certificate maya wng tongkha. Hingkhe chwng chini oro jehetu phaikha ba chwng solution ni lama naituk tongo. Chini bubagra bai miya phro kok salaikha. Hingkhe bubagra sakha, nwng omo hai omo hai khaidi, borokno chwng phano rang rwinai, hai hingkhe ADC haphang hoite jodi se dwngnai jar wngkha hingkhe process dwngnai hingkhe nini oro mane bwswk rang rok tong arrange khaidi, khaimaya hingkhe ang phano rwnai hai hwnwi bubagra sao. Hingkhe sakha, borokno bo ang puila o sajak, jodi se tribal welfare omono rang rwya hwnkha hingkhe borok rwmaya wngya, rwya wngkha hingkhe chwng rwnai hwnwi borokno bo ang puila o ani oro phai thang phano sajak. Hingkhe tini borokno hai hai nahawi Maharaja bai malai rwnai hinwi ringkha. Borok Maharaja bai bo malainai tini, malaimani yagulo bubagra bo mohaino sanai je nirokni problem no bo gosi nakha hwnwi. Tamni hingkhe chwng jephru phro no chini Tipra dopha, Tipra Motha tei chini bubagra chini Tiprasani hamkraini bagwi samung tangnai hwnwi chwng gosijak. Hingkhe chwng borokni khuktwi kisa khwnalainai, boni pore chini Honorable EM ni khuktwi teibo khwnalainai. Puilani simi sanani chesta khaina. Chwngno hasteo hapang salaijakmani ulo 2018 bisio B.Ed tei D.El.Ed porinai hwnwi phatar hasteo rohorjakha Tiprasarokni bisingo. Aro borok puila advertisement rwkha, Tiprasarokni bising kwrwi nukhungni tai merit wise khai chwngno selection khaiwi phataro porinai rohorkha. Hingkhe ah jagao chwng puilano langphano sajak tongmani, chwngni je 2 bosorni thangnani phainani chanani joto khorosno tribal welfare rwnai hinwi. Hingkhe chwng to kwrwi nukhungni borok BPL family, abono nugwi chwng application joma rwui chwng merit base tikiwi thanglaikha. Thangmani ulo bisa kaham khe cholikha. Bisa thangmani yagulo 2019 no tribal welfare ni hoite chwngno kaisa saklaijakha je chini tribal welfare ni rang kwrwikha, norokno chwng chalok maliya, nokni rang norokno rwsidi hinwi. A kok khwnawi chwng belaino uanalaijak chini student rok, Chwng tamo khainai saimanliya, haiphano chwng West Bengal tongmani bagwi kunu khlai manliya, khaimaya bagwi chwng jokhon to exam pai chwng Tripura hao phaimani ulo chwng tribal welfare director tei minister bai kwbangma malaikha. Hwnkhe borok sao, nwng puila phuru samani khe nwng bagwi chini rang budget paikha ba rang kwrwikha, chwng chesta khai tongo, chwng cabinet salai tongo nwngni rang rwnani. Hwnkhe chwng swngkha direct aphuru, sir, chwngno to puila phuru se rohor khe budget khai rohorjak khna, rang baki kwrwi. Hwnkhe abo borok sao pai thangkha, tabuk bebosta khai tongo. Nwng norok rwi mankhe bo chao, hwnkhe sakha, sir, chwng to kwrwi hinwi se twlangjakmani rwi maya hinwi. Hwnkhe haikhe chwng wai kwbang oma thangwi tini ya khna, tini ya khna hinwi laisumang, laisumang. Borok se nainai, tini khna phaidi, nwng samung chana hai wngma bisa laikha. Tabuk chwng course pai se bisa wng tongphikha. Wngkha 2021 se course pai thangkha. Hwnkhe ulo chwng tabuk chini TTAADC o Tipra Motha phaimani yagulo, jephuru haste IPFT rokni je booth chairman ni yagulo chwng thangwi malaimani pore, chwng aphuru jokhon to chini tribal welfare minister malaina thangkha, aphuru to chwng direct sajak sio. Na norokni rang to chwng tei rimaliya. Aboni swkang khe rwnai hinwi sai tongmani, aphuru khe sao nwng rang chwng tei rimaliya, norok jotono Tipra Mothano mang vote rwui sorkar tubukha hinwi, omswk khe kutukha, chwng sanani moton liya, hwnkhe borok no chini minister ba, haiphano chwng chini khani je kha khamung paiya hinwi chwng tini ma sakha. Tamoni bagwi hinmale borok omo hai khe sao, hwnkha khe chini future o tangnai ba, karon chwng jara tara tabuk je certificate maya, jotono master degree complete mamang si, master degree complete phano se merit list o twlangjaknai rok. Tar mane chwng uansugo chwng hai Tiprasani bisingo chwng bo khoroksa swrwngjak rokni bisingo kuchuk level o sogwijak hinwi kha khlaio. Amswk bai se chini hasteni tei Tiprasa hamkrai bai tei amswk khe thwngwi tong khe tei kubun borok rok bai to thwngjak kheno jotono sai mano. Hwnkhe aboni bagwi chwng choyaui no chwng protest khlai tongo, amswk khe chwng bai thwngjakma nugwi chwng achugwi tongliya. Chwng sak sak chwng chini borok rok chwng realize khaikha je na, chwng sijak nukjak wngwi chwng khorang tisaya hwnkhe ma chaya tei sabo khorang tisanai hinwi chwng takhuk rok tei khorang tisai tongo bongni tribal welfare ni ba bongni samung tang bwtang chaya wngwi tei chwng to rang ri maya, chwngno rang rwdi hinwi sakhe chwng to certificate tei maliya, chwng thwinani pala thwina sara kunu tei kunu lama kwrwi eba chwng tei samung khai mane chini a course no khai course complete wngmani chwng certificate twi phaina mata chini thani phan kwrwi. Karon chini aswk rang kwbang kwbang tei bisani kwchajak, aboni bagwi chwng tini oro bubagrani twidulmung bai chwng tini bubagrani malainani phaijak, tei chini CM sir bo chwngno malaiwi chwngno kaham response rwkha, tei chini o jwngjalno borok je mansak borok kahoknani ba chwng solve khainani chesta khainani. Hwnkhe rang. Borok bai chwng communication khaimaya kho. Baksa baksa abo institute base rangni phelaimung tongo, hwnkhe tabuk average wngkha 63,200 khe tongo. Hwnkhe chwng chini je somoi communication o phaimani rang prai 36 35 lakh rok kao no ta. Hwnkhe baksa baksa hwnkha khe to private school rogo job khaina nangma bagwi baksa rubber raui ba bondon naui wak phalwi omo hai khe jatri pho nok ni je sompoti tongmani no rent rwui phalwi phano certificate nakha, chini khe abo phano kwrwi bagwi chwng khe kwchai ma tongkha. Hwnkhe khwnamani. Abo chini bwskangni September 14 ni simi TET exam, hwnkhe TET exam o achukna bagwi marksheet to nangya, phiya ba TET exam wngmani ba result ni sapta kaisa ni bisingo no, aswk se jora ni 2-3 ni bisingo no chwng marksheet nangwi thango. Hwnkhe aphuru jodi chwng marksheet maya khe chwng achukbo achukya baksano. Mane chwng B.Ed porijak ya chwng thangsinai. Ang bagwi no chwng exam ni swkang no chini marksheet no nango hinwi kha khlai o ta.